Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi tei waka go a di së u Ameekan köndë a Los Angeles. A tu dei wooko, 7 daka u juni di pasa aki nöö, ku wan delegasi a tei di waka aki go a Laso, teka de nango a wan kuutu de kai Summit of Americas. Na a Laso a feeda 10 daka u juni nöö president o fan teka a o abi en aba umeni peipei onderwerp, belangrijk onderwerp sö gaan lanti taa piki köndë. A december u di jaa di pasa aki nöö wan nyunyun orga jabi a Saana de kai Nationaal Platform voor Albino's. Ronald Baina ku Georgine Baina towo de koo ku di orga aki, teka de ta luku soni u de albino a Saana, hën da de weti sëmbë, de weti sinkii sëmbë. Sö gaan lanti taa piki köndë u di a dë sö taa 1 daka u de albino's dë, nöö de o ko ku wan project Een gewoon mens als u. De kë solugu taa de sëmbë aki sëmbë mu sa libi a makandi ku de en wooko a makandi ku de. Sö gaan lanti ta piki. Wan lö kabiteni ku basiya de kai de traditioneel gezagsdragers nöö de tja petisi biifi go buta a di mau u president Santokhi. Di mujëë de kai Sila Deel hën waka ku de sëmbë aki go a Laso. Sö de tja ko a fesi a di biifi taa u di umeni nöutu dë a matu köndë, kamian ta singi, ku umeni peipei nöutu eti, nöö di möni di gaan lanti ta da de sëmbë aki ná tjika möön u du di wooko u de. Sö de abi fanöudu u gaan lanti mu sa luku di pisi soni aki. Sö gaan lanti taa piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.